Jo, good morning. Jieda eena, welkom hia vondoag zemorjes. Jo, I guess global warming, daut jlikj han see gecancelt, nich soo? Wunda. Jo, something else, waut wie han jehieet aul, waut ekj hab daut beseenen, wan see räden von Ies un von Schnee, dan weet wie met woo de Menschen daut jeit. Un dan woo daut es un wan daut en Texas es. Oba ekj jleew, daut es hia väl oaja, mie weens felt daut soo. Jo, vondoag well wie een bät kjikjen no waut passieren deed, wan Jesus noch opp de Ieed wia un wan hee noch rejieren deed opp de Ieed mank siene Menschen, waut hee dan weens toop wia. Un woo daut aula schaufen deed un interessaunte Dinja, waut passieren deed un woo hee Dinja aula aunordnen deed un woo hee doamank schaufen deed. Ut Lukas 9, doa hab wie daut, woo hee met eemol 12 Stekj rutschekjen deed. Un soo aus hee dee rutschekjen deed, weet jie, dan kjlien Enjstje wieda, dan hab wie daut, daut näakjste Chapter, dan hab wie daut aul, woo hee 72 Stekj rutschekjen deed. Soo daut sent dan noch mea mol soo väl un woo hee daut krakjt sajen deed, waut see doonen sellen. Un dan gonen eenem Jedanken derch, wan hee daut läsen deed, woo daut mucht sennen jewast, ooda woo wudd daut sennen, wan eena doa selfst met eemol wudd sennen mank jewast? Woo wudd sikj daut jefeelt han, wan eena doa selfst mank jewast wia? Un eena weet daut nich, wiels wie han daut nich beläft. Oba sea wundaboa haft daut aula passieet. Un de Städ, wua see hia wieren, daut wia eene Städ, wua see nich welkom wieren. Daut wisten see aul. See wisten daut, daut see hia en dise Stauten nich welkom wieren, wua see hangonen deeden un wua see wudden schaufen. Oba Jesus wia doa endoont. Hee wist daut, daut wieren von dee Menschen, waut am een Stootje lota wudden nämen, waut am wudden ombrinjen, soo staut. Oba daut wia am dan noch aula endoont. Hee deed daut anyways. Soo hia en Luke chapter 9, wua wie aunfangen, wua wie mol Varschen läsen. When Jesus had called the 12 together, he gave them power and authority to drive out all demons and cure diseases. Soo daut wia daut ieeschte, waut hee deed. Hee kjrieech dee toop, hee kjrieech dee 12 Stekj toop, dan jeef hee dee de Krauft. Vondoag woat noch mol jesajcht, daut doa, hab wie mearemol von jerät, doa passieren nich väl Dinja, passieren nich groote Dinja en aul soone Staut. Oba wie kjennen seenen, waut hia passieren deed un wuarom daut passieren deed. Jesus jeef an de authority. Hee jeef an de authority äwa aul dee Krankheiten, waut doa wieren, un hee jeef an de authority äwa de demons, waut doa wieren, de beese Jeista, waut doa wieren, om daut see kunnen rutdriewen en de Staut, daut wia Jesus, waut an de Krauft jäwen deed. See selfst, see hauden daut goanich, oba Jesus, hee deed an enloden, toop to komen, un dan hee deed an reed moaken. Hee deed an reed moaken, om daut see wudden rutgonen un daut see wudden mank Menschen prädjen un daut see wudden Kranke heelen. Wäa wudd nich jleichen, wan wie wudden Jast kjrieen, dan eemol wäa wudd romkomen un dee wudden aul dee, waut doa krank sent un aul dee, waut doa irjent waut aun sikj hauden, waut doa nich jehieren deed, wan dee wudden daut aula heelen. Woo wudd sikj daut nich feelen? Woo maklich wudd daut nich sennen? Weet jie, doa wia dan noch daut Dinkj, de Menschen wieren nich welkom doa. See wieren nich welkom mank de Menschen, wua see schaufen deeden. Dan sajcht hee, see steit to an. And he sent them out to preach the kingdom of God and to heal the sick. Soo dan, after hee an haud de Krauft jejäft, de authority jejäft haud, dan deed hee an rutschekjen. Hee schekjt an rut, daut see wudden rutgonen un daut see wudden de gospel preaching un daut see wudden heelen. Un dan kjeem mie Jedanken derch. Daut krakjt waut see vondoag noch emma proowen to doonen, wan see wua de gospel rutbrinjen doonen, dee proowen doa mank de Menschen to schaufen un dee proowen de Schoolen to jäwen, see proowen dee daut Wuat Gottes to brinjen, see proowen dee uk, wan dee krank sent, see proowen dee doa to halpen, soo goot see kjennen met medicine un met Doktasch, waut see rutschekjen doonen. Un emma bowenopp woat noch jeprooft, daut Wuat Gottes doanopp to doonen. Daut woat jeprooft, daut de Menschen sellen bekaunt woaren met Jesus Christus, met de Radunk. Un daut es waut Jesus hia uk deed. Hee deed an reed moaken, om daut aula doonen, Kranke heelen Un nich bloos daut auleen, oba uk daut see wudden vetalen von am, daut see wudden vetalen von Gott un von de Wunda un aul daut. Un wan wie doaraun denkjen, dan, wäa wudd dan nich ea reed sennen, nich soo? Wäa wudd dan nich reed sennen, om daut aunnämen, waut dise rutbrinjen dan? Wan see kunnen Kranke heelen un wan see kunnen aul dee Menschen halpen, waut doa wieren, un dan noch daut Wuat Gottes rutbrinjen, daut es bloos een Dinkj, waut doa bloos sea toopaussen deit. Un doaderch deeden see sea väl Menschen halpen. He told them, "Do not take nothing for the journey, no staff, no bag, no bread, no money, no extra tunic." Wow, krakjt doa wudd ekj aul veleicht han äwarauscht jebakjt. Nu mol nuscht metnämen. Hee schekjt an rut, see sellen gonen Oabeit doonen. Oba dan sajcht hee, jie sellen nuscht extra metnämen. Bloos daut, waut jie aunhan, daut sell jie metnämen. Un äwent sell jie nuscht metnämen. Kjeen Jelt, kjeen Äten. Mie wudd krakjt doa han aunjefongen to hungren. Wäa woat mie feeden, nich soo? Wäa woat doa aula woaren? Wäa woat doa sennen? Wäa woat doa sennen fa daut, waut mie fälen woat? Oba daut es, waut hee sajen deit. Take nothing for the journey. No staff, no bag, no bread, no money, no extra tunic. Soo aus jie sent, waut jie aunjetrocken han, nämt daut un got. Hee wull mank an uk noch een Wunda doonen, nich soo? Hee wull de Jinja uk noch waut wiesen. Hee wull an uk noch waut lieren met dit, daut see nich sullen bloos emma aum Duren, aum sikj, un waut woat dit sennen, un wua woa wie äten, un wua woa wie Nacht bliewen, un aul dee Dinja. Weetst du, daut sent Dinja, waut doa schwierich sent. Daut sent Dinja, waut doa, wua eena aun denkjen deit, wan eena reed moaken deit, om wua han foaren, daut moakt eena am verut reed, nich soo? Daut moakt eena reed, ea eena doa han foaren deit, dan haft eena daut aula reed. Krakjt wua wie woaren Nacht bliewen un waut fa Moltieden doa woaren sennen un aules, daut mott aula reed sennen, wan nich, dan well wie doa nich han, nich soo? Un daut es krakjt aundasch, waut hia passieren deed. Dan sajcht hee en dän vieeden Varsch, "Whatever house you enter, stay there until you leave that town." Soo, wan jie en een Hus komen doonen un jie doa nenn gonen doonen, dan blieft doa, bat jie dee Staut veloten doonen. Un mau nu denkjen, see wieren ea 12 Stekj. See deeden an, like, oppspoolen un twee un twee. Un dan jinjen see rom de Staut en veschiedenste villages un veschiedenste Städen, wua see dan nenn gonen deeden. If people do not welcome you, shake the dust off your feet when you leave their town as a testimony against them. Wan de Menschen junt nich aunnämen doonen, wan dee junt nich nenloten doonen, wan dee junt nich welkom doonen, dan wan jie veloten doonen, dan doot nämen un dan doot june Feet, doot june Schoo, daut Stoff doa loos waschen, daut et to seenen es, daut et jäajen an es. Weetst du, daut es een sea grootet Dinkj, waut see hia deeden. See jinjen un see deeden an daut Wuat Gottes brinjen. See jinjen un see deeden an de Krankheiten heelen. Un dan wieren see mank, dee neemen et nich opp. Dee neemen et nich welkom. Un Jesus sajcht, doot an daut wiesen. Doot an daut wiesen. Wan jie fuat gonen doonen, dan doot june Feet aufsteewen. Doot dän Stoff, doot daut aula doa loten, daut es, daut jie an daut weeten loten doonen, daut see waut jedonen han, waut doa nich rajcht es. Soo vondoag, wie hieren Messages. Wie hieren emma wada daut Wuat Gottes. Un wie hieren von veschiedenste Rädna, waut doa räden doonen, pretty much the same thing, nich soo? Daut Jesus, hee es dee, waut doa raden deit. Dan sent doa soone Menschen, waut daut nich aunnämen doonen, waut daut jehieet han. Un soo aus ekj daut Wuat vestonen doo, daut woat sea schlemm jäajen an jehoolen woaren. Wiels see han daut jewist. See han daut nich aunjenomen. Un krakjt soo hia uk. Doot daut Stoff un aules, doot an daut wiesen, waut see jedonen han. So they sent out and went from village to village, preaching the gospel and healing people everywhere. Soo, an wort rutjeschekjt en de veschiedenste, wie wudden daut aula bekaunt sennen, met kjliene Ranchen, nich soo. Un see gonen rut von eene Städ no aundre Städ, un see doonen daut Wuat Gottes rutbrinjen, un see doonen Menschen heelen. Nu well wie mol een bät kjikjen, een bät aun ons Jedanken moaken, woo wie daut jeloten han. Sent en de Staut nenjekomen, veleicht eene kjliene Staut jewast, eene kjliene Ranch jewast. Un dan gonen see doa nenn un doa sent kranke Menschen un see heelen dee, un de Menschen, dee woaren jesunt. Un dan doonen see noch daut Wuat Gottes prädjen. Waut fa Change mott daut jejäft han? Aule dee, waut sent jesunt jeworden, sent veleicht aul Joaren krank jewast. Han veleicht wua jeläajen un han jaumalich must toobrinjen. Un dise Mana, dee komen, dee heelen an, dan doonen see noch daut Wuat Gottes brinjen. Daut mott han een Change jejäft, daut mott han soo jeloten es, wan doa aules es nie jemoakt en de Staut, nich soo? Wan see han daut derch de Staut von Aunfank aun jedonen, bat see sent derch jewast. Un dan hab wie Varsch 7, hab wie, now Herod the Tetrarch heard about all that was going on, and he was perplexed because some were saying that John had been raised from the dead. Hia weet ekj nich mea, wua see daut häakjrieen doonen, wua see bekaunt sent met, daut doa eemol wäa wudd oppjestonen sennen von doot. Oba hia es dis Herodes, hee haft eemol, hee haft Johanes loten dän Kopp aufhacken. Wie weeten de Jeschicht von wua hee met eemol wort em Jail jeholt, wäajens dise Mejal daut velangen deed. Un dan wort am dän Kopp aufjehackt un sien Kopp wort nenjebrocht opp eene Schiew. Un wan see Dinja nenloten doonen, mol daut daut sull werkjlich sennen, waut et soont jäwen kaun, weet ekj nich. Oba dit wia waut passieet wia, un nu met eemol, nu woat hia jesajcht, dee es vom Doot oppjestonen. Hia wia noch goanich eene Resurrection passieet. Jesus wia hia noch goanich jestorwen, Jesus wia noch goanich aum Kjriez jegonen un wia noch goanich vom Doot oppjestonen. Oba hia met eemol kjemt daut opp, daut see sajen, daut dis Johanes, dee es vom Doot oppjestonen. Others that Elijah had appeared, and still others that one of the prophets of long ago had come back to life. Soo veschiedne Dinja jinjen doa nu rom. Wäa sent daut? Dise Mana, waut doa romgonen doonen un heelen, wäa sent daut? Eena sajcht, daut es Johanes, de aundra sajcht, daut es Elijah, un de aundra sajcht, daut sent Prophets, waut doa lang trigj mol jeläft han un sent trigjjekomen un läwen hia nu. But Herod said, "I beheaded John." Hee wist daut gaunz jeneiw, hee haud disen Johanes, hee haud dän eemol, hee haud dän dän Kopp aufjemoakt. Daut wist hee gaunz jeneiw, daut hee haud dän sien Läwen jenomen. "Who then is this I hear such things about?" And he tried to see him. No wonder. Hee wull utfinjen, aus daut soo wia, nich soo? Hee wull seenen, aus daut soo wia, daut dis Johanes, daut dee wia oppjestonen vom Doot. Am wundad daut. Hee wia gaunz vewillat met mank aul daut, waut hia nu passieren deed un waut de Menschen aules sajen deeden. Es daut nich gaunz krakjt, waut vondoag uk passieren deit, daut de Menschen, dee sajen veschiednste Dinja. Veschiednste Dinja komen dee met opp un woat väl vetalt, wua doa nuscht aun soo es. Un Menschen, dee wundren, un de Menschen han Froagen äwa, woo jeit daut un woo schauft daut un von wua kjemt daut aula häa? Un dee Dinja, daut sent bloos oppjemoakte Dinja. Un hia uk, dee wisten nich, see wisten nich, weet jie wuarom nich? Wiels see kjanden Jesus nich. See kjanden Jesus nich, see kjanden äaren Rada nich, waut doa komen deed un jekomen wia, an to halpen. Un see wundaden sikj bloos, waut aules passieren deed. Daut wundat eenem selfst jlikj, wan eena doaraun denkjen deit, met aul dise Dinja, waut doa passieren deeden, soo aus see doa Menschen heelen deeden, daut see sikj woaren jewundat han, von wua kjemt dit aula häa? Oba Jesus wia noch nich foadich. Mank aul dit, wua hee dise haud rutjeschekjt, hee wia noch nich foadich, de Menschen to wiesen, wäa hee wia un waut hee kunn doonen. Un weet jie, dit sent Jeschichten, waut wie väle Mol jeläst han. Un wie denkjen eenjemol nich sea jenuach aun, daut dee en Werkjlichkjeit, dee sent passieet. Un waut doa väl mea Wieet moaken deit, wan eena de Dinja läsen deit un dee studieren deit, dan eena sikj doa nenloten deit, woo mach daut jewast sennen, woo wudd daut sennen, wan ekj selfst doa wia mank jewast? Woo wudd daut jeloten han? Woo wudd sikj daut jefeelt han? Mol mank soone Staut mank sennen, mol daut werkjlich mol beläwen. Waut wudd eena han aundasch jedocht aus waut wie nu vondoag denkjen doonen? Woo wudd eena doa aundasch naunkjikjen aus waut wie vondoag aun Dinja naunkjikjen doonen? Dan hab wie waut, wua, when the 10. Varsch, when the apostle returned, they reported to Jesus what they had done. Wist Jesus dit jlikj? Waut dee jedonen hauden? Oba see kjeemen trigj un säden to Jesus, waut see aules jedonen hauden. See wieren gaunz oppjeräacht. See wieren gaunz mootich met waut see aules jedonen hauden. See hauden Kranke jeheelt. See hauden Menschen jeholpen un see hauden aul daut jedonen. Oba wuarom hauden see daut jedonen? Wäajen Jesus schekjt an rut. Jesus deed an reed moaken doatoo. And then he took them with him, and they withdrew by themselves to a town of Bethsaida. Bethsaida. Soo dan nemt hee an, dan doonen see doa fuat gonen, dan nemt hee an met no eene aundre Staut. Wuarom hee daut krakjt deed, weet ekj nich, daut sajcht hia nich. But the crowd learned about it and followed him. Soo, hee neem de Jinja, dise 12, waut hee haud rutjeschekjt, dee kjeemen nu trigj. Dee säden nu, waut see aules beläft hauden, waut see aules jedonen hauden, wäarent daut jegonen hauden. Weet jie, doa woat gonen soo väl von dän dol jeschräwen. Oba doa es soo weinich von dol jeschräwen, waut see jesajcht haben, waut see aules beläft haben. Woo väl Menschen an haben aufjesajcht, woo väl Menschen an nich haben oppjenomen. Daut sajcht hia nich. Oba wie kjennen ons väastalen, daut es von aules jewast. Dan nemt hee an, dan doonen see apoat gonen, dan veloten see doa. Een bät soo, wan see een kjlien bät soo stell wullen doa veloten, oba de Menschen, dee worden daut en, un guess what? De Menschen, dee jinjen hinjaraun. De Menschen, dee wieren nieschierich. Dee wullen noch mea hieren, dee wullen noch mea seenen, dee wullen noch mea weeten. He welcomed them. Hee neem dee opp. Hee säd nich: "Oh no, no, nu hab wie foadich, nu sent wie meed, nu hab wie aules jedonen, waut wie hauden to doonen. Nu weet jie." No, he welcomed them and spoke to them about the kingdom of God. Hee neem an wada opp. See wieren doa derchjegonen derch de Stauten. De Menschen, dee kjeemen hinjaraun. Oba hee neem an opp un dan deed hee noch wada räden von the kingdom of God. Hee deed an daut explain, waut daut aula meent, and heal those who needed healing. Noch wada. Doa wieren Kranke. Un hee heeld noch wada von dee, waut doa krank wieren, waut daut fälen deed, daut see jeheelt worden. Un dan, hia wensch ekj, wan hia wia väl mea toojedonen, väl mea oppjeschräwen von dit, waut von Tiet, woo lang dit woat aula jedieet haben, dan sajcht et hia, late in the afternoon. Soo, dan es daut aul lot afternoon jewast. Un aul lot Nomeddach, wie Dietsch wudden sajen, bie Faspa, nich soo? The 12 came to him and said, "Send the crowd away so they can go to a surrounding village and countryside and find food and lodging, because we are in a remote place here." Un aus see jinjen doa aunkomen, dan sent doa groote Häad Menschen doa. Sent doa bie Jesus. Jesus vetalt an doa, waut aules aungonen deed, nich soo? Hee preacht to an. Oba de Jinja, dee denkjen aul een bät wieda, dee denkjen aul soo, waut nu? Wua woaren dise Menschen bliewen? Daut es aul lot Nomeddach. Wua woaren dee bliewen? Wua woaren dee Äten kjrieen? Waut woat passieren? Hee sajcht, see sajen to Jesus: "Schekj dee wajch. Schekj dee, daut dee gonen, daut dee sikj Äten sieekjen, daut dee sikj sieekjen, wua dee woaren nachtbliewen." Un ekj doo denkjen, doa, waut haben dise Menschen jedocht? Dise 5000 Mana, plus Frues un Kjinja, waut aules doa jewast es. Daut es bloos soone sea groote Häad Menschen jewast. Waut haben dee jedocht? Wua wudden see bliewen? Waut wudden see doonen? Met aul äare Menschen, waut see doa wieren, woo haben dee jedocht? Doa rät et nich von. Oba wie kjennen ons väastalen, daut mott waut Besondret sennen jewast, daut see doa jebläwen sent. Wäa woat ons feeden? Wäa woat ons nohoolen? Un dan sajcht Jesus, he replied, "You give them something to eat." Yeah, right. 5000 Mana plus, jeft jie dee waut toom äten. Von wua? Von waut? They answered, "We have only five loaves of bread and two fish, unless we go and buy food for all this crowd." Waut wudd daut jebrukt haben? Dan sajen see: "Kjikj mol hia. Wie haben bloos dit kjlien bät. Wie haben een poa Fesch un een poa Tweebakjes. Daut es aules, waut wie haben." Soo, en de Jinja äare Uagen, see hauden Äten fa eene Persoon. Daut kjenn wie ons selfst väastalen. Wan doa somebody haft Äten metjenomen, dee woat sikj jedocht, ekj woa veleicht een extra Tweeback metnämen, oba dee poa Fesch, dee woa ekj mie selfst hia doonen, nich soo? Soo, nu waut? Nu haft Jesus an daut jejäft, daut jie dee Äten jäwen. Un see haben soo väl Äten fa eene Persoon. See sajen only. See sajen nich, wie haben. Wie haben soo väl. See sajen, wie haben mau soo väl. Weet jie, daut moakt noch een Unjascheet. About 5000 men were there. Soo daut sajcht hia, soo bie 5000 Mana. Wan wie daut nämen doonen, daut 5000 Mana sent jewast, ekj jleew, dee haben noch aula veleicht Kjinja jehaut un veleicht Frues jehaut un wie weeten goanich krakjt, daut sajcht goanich, woo väl dusent krakjt doa jewast sent. Un nu talt junt äwa twee Fesch, fief Tweebakjes, fa 5000 Stekj plus. Nu ha jie daut en june Henj jekjräajen, nu goot, nu doot dee feeden. Wua wudd jie aunfangen? Daut wudd am sea bosich daut Vestaunt dreien un wundren, wua han un waut nu. Wudd sea, sea, sea haustich un enj sennen, nich soo? Veleicht wudd wie vesieekjen, ons ut däm Stich to brinjen un vesieekjen, sest wua han to komen, om daut wie nich derwen responsible sennen fa daut. Oba Jesus haud hia waut em Plon. Hee haud jeplont, de Jinja noch wada to wiesen, wäa hee wia. Dan aun denkjen, daut wie vondoag noch emma wada, wie haben noch emma wada dänselwjen Gott. Woo schauft daut? Dit es aul soo väl Joaren trigj, aul een kjlien bät ea aus du un ekj jebuaren wieren, waut dit passieren deed. Un daut daut noch emma deselwja Gott es. Dee haft noch emma deselwje Krauft, waut hee dan haud. But he said to his disciples, "Have them sit down in groups of about 50 each." Soo hia, hee wada Dinja trajchtstalen. Kjikjt mol. Ekj weet nich, waut see aules woaren jerät haben, oba ekj stal mie soo väa, waut see jedocht haben, veleicht jesajcht haben, jie Mana, jie sent soo kjlien jleewsch un dit un daut un jant, un ekj weet nich, waut dee aules waut jesajcht haben. Veleicht haft hee nich. Doljeschräwen es et hia nich. Oba hee sajcht, doot to an sajen, daut see sellen sikj dolsaten en Gruppen von 50. Soo, daut sent dan noch feine Gruppen, nich soo? Oba hee deed sajen, waut see doonen sullen. The disciples did so, and everybody sat down. Soo nu, woa wie mol een bät denkjen, woo lang haft dit jedieet? Nu haben see sikj berät, see woaren en 50 Gruppen, en 50 Stekj moaken, un dan 50 un 50, un dan soone Gruppen staut, un sellen sikj dolsaten. Soo, woo lang haft daut jedieet? Un woo funk dit aun? Daut wia aul lot Nomeddach. Soo dan saten see sikj dol en Gruppen, see staut. Kjenn jie talen äwa, woo väl Gruppen sent daut jewast? Ekj hab mie de Nummasch nich mol jemoakjt, oba ekj fein Kopp räakjnen kaun, dee waut de fuats de Nummasch han. Oba wie weeten nich krakjt, woo väl dusent hia jewast sent. Soo dan, woo lang Tiet haft daut jebrukt, de Gruppen to moaken, dee aula dol to saten? Kjenn jie, han see eene groote Stap voll Menschen. Okay, hia sent nu twee Fesch un fief Tweebakjes. Soo, waut deit Jesus? Well wie seenen, waut hee deit met daut. Taking the five loaves and the two fish and looking up to heaven. Hee kjikjt nich rauf, hia no de Ieed seenen, aus doa noch mea Fesch wudden sennen, ooda mea Tweebakjes wudden sennen. Hee kjikjt enne Hecht. Wuarom kjikjt hee enne Hecht? Daut es, wua ons Gott es, nich soo? Daut es, wua ons Gott es, waut de Krauft haft. He looked up to heaven. He gave thanks and broke them. Hee dankt fa dise Fesch, fa dise fief Tweebakjes. Dan nemt hee daut Broot, de Fesch, dan brakjt hee daut twei. Un I guess, en miene Uagen, waut passieet es, wan hee haft twei jebroaken, haft hee bloos mea jejäft. Bloos mea jejäft, bloos mea jejäft. Fesch sent mea jeworden, de Tweebakjes sent mea jeworden. Talt junt daut bloos äwa, woo väl jie han, wan jie fief Tweebakjes han, jie han twee Fesch. Daut kjenn jie en een kjliena Basket nämen. Nu sent doa 5000 Stekj plus, waut doa sitten, un dee sent reed toom äten. Well, waut doa passieet, nich soo? Nu kjenn wie bloos seenen, daut daut, waut Gott doa deed, daut Wunda, waut Gott doa deed mank de Menschen, daut es soo groot. Dit es eene Jeschicht, es soo sea bekaunt. Oba daut es soon grootet Wunda, waut wie ons selfst bloos nich äwatalen kjennen, wiels wie han daut niemols beläft, soo aus daut. Un dan sajcht et hia, Then he gave them to the disciples to set before the people. Soo dan nemt hee daut Broot un de Fesch un sajcht dan: "Soo, nu sat daut ver de Menschen." Weet jie, waut ekj hia wudd jleichen to weeten? Wort daut mea en de Disciples äare Henj? Ooda musten dee emma trigj gonen no Jesus wada un nämen daut von am? Weet jie, daut saj ekj nich. Oba daut sent bloos Dinja, waut eena bloos wudd noch wada jleichen, wan doa mea von oppjeschräwen wia. Wan eena wundat bloos, woo daut aula passieet es, wan daut een sea grootet Dinkj wia. Dan sajcht daut hia, they all ate and were satisfied. Soo, nu hauden see aula jejäten, wieren aula saut, wieren aula foadich. And the disciples picked up 12 basketful of broken pieces that were left over. Dan sajcht daut hia, dan hauden dee noch 12 Kjarw toopjeläst von de Kjreemels, waut doa sent äwajebläwen. Dan haft daut soo väl mol jemultiplied. De Menschen hauden aula jejäten un dan es doa noch soo väl jewast, es daut. Daut sajcht nich, waut fa groote Baskets, waut fa groote Kjarw see hauden jehaut. Wie weeten daut nich. Oba een sea, sea grootet Dinkj, waut hia passieren deed. Un dit wieren de Menschen, waut Jesus hinjaraun komen deeden. Dit wieren de Menschen, waut doa jeheelt worden. Dit wieren de Menschen, waut am kjanen lieeden aun dise Wajch. Un dit wieren de Menschen, von deselwje Menschen, waut lota doa stunden mank aula de aundre un schräajen: "Crucify him." Weet jie, aul dee Dinja, wan sikj dee Dinja nenloten deit, dan es am daut nich dietlich, woo daut jeschauft haft, daut de Menschen soo doot jewast sent. Daut dee soont jedonen haben, mank aul daut. But I guess, wie motten sajen, daut wia Gott sien Plon un daut de Dinja soo doot passieren sullen. Soo dan well wie wieda gonen en dän 18. Varsch. Once when Jesus was praying in private and his disciples were with him, he asked them, "Who do the crowd say I am?" Soo nu, no dit, dan wieren see wada auleen jegonen, Jesus wia auleen jegonen. Un hee haud siene Tieden, wua hee brucken deed toom bäden. Hee haud siene Tieden, wua hee apoat jinkj un wua hee bäden deed. Oba hia met eemol, dan es hee nieschierich, waut sajen de Menschen? Wist hee daut, hee wist daut sea goot, oba hee wull seenen, waut de Jinja wisten. Hee wull seenen, waut dee oppjepikjt hauden, mank de Menschen. Fruach hee: "Waut sajen dee? Wäa sie ekj?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others that one of the prophets of long ago has come back to life." Krakjt daut, waut wie ieescht aul hauden. Daut es, waut de Menschen sajen, wäa du best. Daut es, waut see jehieet hauden. Daut es, waut dee sajen. Eena Elijah un eena sajcht Johanes un eena een Profeet, waut lang trigj jeläft haft un es trigj to Läwen jekomen. Oba dan es hee nieschierich to an selfst. "But what about you?" he asked. "Who do you say I am?" Wäa sajchst du? Wäa sie ekj? Fruach hee siene Jinja. Wäa saj jie? Wäa sie ekj? And Peter, of course, Peter answered, "The Christ of God." Peter haud daut aul jelieet. Hee wist daut aul, wäa daut wia. Soo hee sajcht: "Du best the Christ of God." Jesus strictly warned them not to tell this to anyone. Hia wia, Jesus sajcht: "Doot daut to kjeenem sajen. Hoolt daut een secret. Sajcht daut to kjeenem." And he said, "The Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders, chiefs, priests, and teachers of the law. And he must be killed and on the third day be raised to life." Hia sajcht hee an krakjt, waut doa passieren woat. Okay, wan jie sajen, ekj sie Jesus, ekj sie Gott sien Sän. Wan jie daut weeten, dan sajcht hee, sajcht daut to kjeenem, oba dan sajcht hee: "Kjikj mol hia. De Sän, dee woat noch motten lieden. Dee woat noch motten, dee woaren dän noch schlajcht behaundlen, dee woaren dän rejecten, von daut Jesaz, waut doa es, von de elders un von de chief priests and the teachers of the law." Un dan sajcht hee, dee woaren dän noch doot moaken. Un dan sajcht hee, dee woat dän dredden Dach, dan woat hee oppstonen von doot. Haud hee an daut krakjt jesajcht, waut passieren woat. Guess what? Soo wiet aus ekj daut vestonen kaun, nich eena haud daut venomen, waut doa jesajcht wia worden. Nich eena haud daut vestonen kunt, waut Jesus hia sajen deed. Daut wia soo aus wan daut bloos äwajinkj un dan wajch wia et, nich soo? Then he said to them all, "If anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me." Wan jie mie wellen nofoljen, sajcht hee, kjikjt mol hia. Dit es waut jie motten doonen. Jie motten Dinja aufsajen en jun Läwen. Jie motten daut oppnämen, waut ekj oppnämen doo. Daut Kjriez mott jie oppnämen. Daut mott jie oppnämen, toom mie nofoljen. Oba daut, waut jie haben, daut mott jie aufdoonen. For whoever wants to save his life will lose it. Wan jie jun Läwen wellen raden, dan woa jie daut velieren. Woo hieet sikj daut? But whoever loses his life for me will save it. Soo wäa sien Läwen woat velieren wäajen mie, dee woat et raden, sajcht hee. Wiels jie doa mott aun denkjen, waut daut hia meent. Daut meent daut et em jeistlichen Läwen, nich soo? Daut wie daut woaren, daut wie ons Läwen woaren raden. Daut eewje Läwen, daut woa wie kjrieen, wan wie ons Läwen woaren velieren, derch am un fa am. Dan sajcht hee en de 25. Varsch, "What good is it for a man to gain the whole world and yet lose or forfeit his very self?" Waut halpt daut, sajcht hee, wan du de gaunze Welt jewennen deist, wan du de gaunze Welt ieejnen deist? Waut halpt die daut, wan du dien Läwen woascht velieren? Waut halpt die daut? Dit es een bät soo aus wan see vondoag wäm 1 Million Dolla jäwen, om somebody gonen daut Läwen nämen, nich soo? Jeweenlich es daut vondoag schaufen daut, kaun hee veleicht 1 Million Dolla hia en de Fupp haben un gonen un nämen somebody daut Läwen un dan nämen see am, dan doonen see am em Jefenkjnis nenn, dan sett hee aun fa Läwenstiet met siene Million Dolla en de Fupp. Soo, waut halpt ons daut, wan wie de gaunze Welt haben un wie ons Läwen oba velieren doonen? Wan wie nich daut eewje Läwen haben. Waut halpt ons daut? Halpt ons rein rajcht nuscht. If anyone is ashamed of me and my words, the Son of Man will be ashamed of him when he comes in his glory and the glory of the Father and of the holy angels. Hia es een Varsch, waut doa sea, sea dropp aunkomen deit. Daut wie ons schämen doonen, daut wie Jesus Christus haben. Daut wie ons schämen doonen, ons Mul optomoaken, wäa Jesus Christus es, mank Menschen, waut daut nich kjanen doonen. Hee sajcht, wäa sikj schämen woat, dee woat sien Voda sikj uk schämen fa ons. Un wie weeten aula, waut daut deit, wan wie ons schämen doonen. Wie weeten aula, woo sikj daut feelen deit. Daut feelt sikj nich maklich. Doa es something, wuawäajen wie ons schämen doonen. Un hee sajcht hia, wan wie ons schämen woaren met am, dan woat sien Voda sikj uk schämen met ons. Woa wie fa dee Dinja een bät oppaussen. I tell you the truth, some who are standing here will not taste death before they see the kingdom of God. Sajcht hee, ekj saj junt de Woarheit, hia sent see mank, sajcht hee. Dee woaren nich dän Doot beläwen, ea dee woaren en dän Kingdom of God, daut dee dän woaren seenen. Soo, wan wie vondoag läwen, un wie haben Jesus Christus en ons Läwen, dan woa wie läwen en de Eewichkjeit. Wie woaren daut eewje Läwen haben. Un wie woaren nich derwen stoawen un doot sennen, hia opp dise Ieed un doot bliewen, wan ons een Poat von ons daut läft. About 8 days after Jesus said this, he took Peter, John, and James with him and went up onto a mountain to pray. 8 Doag lota, wiels dit aula passieet wia, dan nemt hee een poa von siene Jinja, dee, waut hee jeweenlich wudd, Peter, John un James, dan jeit hee opp een Boajch nopp un dan jeit hee bäden. As they was praying, the appearance of his face changed, and his clothes became as bright as a flash of lightning. Soo, dan jinjen see opp dän Boajch nopp un wiels hee bäden deed, met eemol dan deed daut aula changen. Sien Aunjesecht, daut deed changen, un siene Kjleeda, dee worden soo witt, soo aus een Licht von, wan et lichten deit, wan et blitzen deit. Un dan sajcht et hia, two men, Moses and Elijah, appeared. Soo hia komen dise twee Mana äwa däl, Moses un Elijah. Dee komen hia äwa däl. Kjikj mol, hia sent dise Jinja met Jesus toop. See haben aul dit beläft. Nu gonen see aum Boajch nopp, un dan met eemol, dan woat daut soo Dach un Jesus sien Aunjesecht, daut vekjlieet un daut woat aules soo witt. Un dan met eemol, dan sent doa twee Mana, un daut sent Moses un Elijah, un see kjennen daut seenen. In glorious splendor, talking with Jesus. Soo dan seenen see daut, dee doonen, dee vetalen daut, dee vetalen daut met Jesus. They spoke about his departure. See haben jerät von Jesus siene Himmelfoat. Soo vesto ekj daut. See räden doavon aul daut, which he was about to bring to fulfillment at Jerusalem. Dit wudd soont sennen, waut doa wudd komen to Jerusalem, daut wudd en Erfellunk gonen. Un dise Mana, Moses un Elijah, see räden hia met Jesus. Peter and his companions were very sleepy, but when they became fully aware, they saw his glory and the two men standing with him. Dise Jinja, see wieren schleeplich. Wiels see met Jesus metgonen deeden em Goaden, wua see Jesus dan meist fuaz faustnämen deeden, dan wieren see uk schleeplich un see schleepen en. Un hia uk wada. Oba wiels see dit ieescht sagen, waut hia passieren deed, ekj stal mie soo väa, dan wia äa Schlop äwa. See hauden foadich met schlopen. See wieren gaunz excited jeworden. As the men were leaving Jesus, Peter said to him, "Master, it is good for us to be here. Let us put up three shelters, one for you, one for Moses, and one for Elijah." He did not know what he was saying. Soo oppjeräacht wia hee nu. Kjikj mol, sajcht hee, Jesus. Dise Mana sent hia nu, woa wie hia bloos kjliene Shelters buen, een fa die, een fa Moses un een fa Elijah, un dan woa wie hia bloos bliewen. Maun, see wieren soo oppjepompt. See hauden nu soo väl jeseenen. See wieren ieeschtlich gonen see rut un dan doonen see Kranke heelen. Un see doonen Menschen preachen, to dee preachen. Un dan doonen see 5000 Menschen, doonen see Fesch foodren un Tweebackjes foodren. Un dan gonen see met Jesus met un dan bejäajnen see dit hia. Waut noch aules, nich? Waut noch aules? Waut kaun noch aules passieren? Oba see wieren soo oppjeräacht, daut sajcht äwen, hee wist nich mol, waut hee sajen deed, wiels hee daut sajen deed, see wudden doa jlikjen to wonen, doa bloos krakjt doa Buildings buen un dan doa wonen. Doa kjenn wie ons bloos väastalen, woo scheen daut mucht sennen, mol Werkjlichkjeit, mol en werkjlich mol met Jesus toop sennen, nich soo? Weetst, dee Vespräakjunk han du un ekj. Wie han de Vespräakjunk jekjräajen, daut wie een Dach woaren met am toop sennen, daut wie am woaren seenen, daut wie am woaren seenen, soo aus hee es. Un wan wie ons Läwen woaren jeläft han hia opp dise Ieed, wan daut hee doamet ons aunjenomen haft, daut wie han daut eewje Läwen jekjräajen derch am, dan woat daut een Dach passieren. Dan woa wie uk met am toop sennen, dan woat ons daut jlikj uk soo gonen, wuarom wie nich wudden kjennen met am toop wonen, soo daut, un doa bloos emma bliewen un daut kaun aules soo daut sennen. While he was speaking, a cloud appeared and enveloped them, and they were afraid as they entered the cloud. A voice came from heaven, a voice came to the cloud saying, "This is my son, whom I have chosen. Listen to him." When the voice had spoken, he found that Jesus was alone. The disciples kept this to themselves and told no one at the time what they had seen. Soo dan seenen see daut bloos, daut doa kjemt ne Wolkj rauf, un see sent angst, wiels see daut seenen doonen. Un de Wolkj, dee nemt dise twee Mana, un de Wolkj, dee nemt dee met. Elijah un Moses sent wada wajch, un Jesus es doa auleen. Oba de Wolkj, dee sajcht, de Stemm, dee kjemt doa rut un sajcht: "Dit es dee, aun dän ekj Woljefaulen hab." See hieeden de Stemm. Un hia wia een Dinkj, daut säden see to kjeenem, waut see jeseenen hauden, waut see beläft hauden. Not at that moment. See behilden daut fa sikj, waut see beläft hauden. Kjenn wie ons bloos met väastalen, waut dise Mana derchgonen deed. Un woo see sikj motten han aun Jesus naunjewant derch aul dit. Un woo see dän woaren han leef jewonnen derch aul dit. Oba Jesus haud an daut aul jesajcht, kjikj, dit es waut passieren woat. Jesus wia goanich plietsch met. Ekj woa hia nich bliewen bie junt. Ekj woa stoawen. Un ekj woa oppstonen vom Doot. Un ekj woa trigj doahan gonen, von wua ekj komen doo. Daut haud hee dee aula jesajcht, oba dee kunnen daut nich vestonen, wäajen dee wia daut nich dietlich. Un dan wia daut, daut een Dach wudd waut doa sennen, daut see nich Jesus mea wudden rom sikj han. Soo, waut soo wiet, woaren hia schluten. Dit es een sea langa Chapter, een sea interessaunta Chapter. Ekj hab et sea enjoyed, doabennen to läsen. Un veleicht kjenn wie lota noch wada wieda opppicken un wieda von dit gonen. Dit sent mea veschiedenste Dinja, wua hee von räden deit. Oba dit sent Dinja, waut passieet sent. Dit sent Dinja, waut opp iernst passieet sent un wua du un ekj vondoag kjennen aun denkjen, waut wudd passieet sennen, wan wie daut beläft hauden? Woo wudd daut ons Läwen gechanged han? Oba wuarom wudd daut nu nich changen kjennen? Wuarom wudd wie daut nu nich kjennen jleewen? Wuarom wudd wie daut nu nich kjennen aunnämen, wan dit es aula Woarheit, waut hia passieet es? Wie schluten dan, ekj wudd froagen, daut wie wudden oppstonen toom Jebäd. Voda Gott em Himmel, noch eemol wada. Wie kjennen seenen, de Joaren, waut dien Sän hia opp de Ieed wia, woo hee schaufen deed, woo hee Menschen heelen deed, woo hee doafäa sorjen deed, daut de Menschen wudden Heilunk kjrieen, kjarpalich, oba uk daut dee wudden jeistlich Noarunk kjrieen, daut dee wudden daut kjrieen, waut an fälen deed, om daut see kunnen die aunnämen. Woaren noch daut selwje vondoag. Doa woat soo väl, woat dien Wuat jepreacht, woat vetalt, waut doa passieet es, un woo daut passieet es, wuarom daut passieet es, un wuaderch wie kjennen diene Nofolja sennen. Ekj dank die doafäa. Ekj bäd vondoag fa aule dee, waut sent rutjekomen, muchst du dee säajnen. Lord, doa sent vondoag väle Kjinjakjes, waut doa vekjillt sent, wäajen daut Wada waut well jehaut han. Oba daut es, waut daut Läwen es. Un ekj bäd bloos, daut du woascht diene Haunt doaropp doonen. Du woascht Heilunk jäwen, wua de Heilunk fälen deit. Du kaust vondoag noch emma Krankheiten heelen, du kaust vondoag noch emma Weedoag fein moaken. Un du best noch krakjt de Gott, waut een poa dusent Joa trigj. Daut haft noch nuscht gechanged. Ekj dank die doafäa. Ekj bäd, daut du woascht met ons gonen, wan wie von hia gonen. Keep ons safe un jeff ons, daut wie doa woaren aun denkjen, waut du jedonen hast.